Helo, a chroeso i'r gyflwyniad yma i ddathlu danglwyddiant Astudiaeth Aml-garfan WISERD Addysg. Felly, dwi jyst mynd i ddechrau gan gyflwyno y pobl sydd wedi bod yn gweithio ar y prosiect dros y degawd diwethaf. Felly, gafodd astudiaeth ei sefydlu degawd yn ôl gan yr athro Sally Power, yr athro Chris Taylor. A mae nifer fawr o bobl wedi gweithio ar y prosiect dros y degawd diwethaf. Felly ddechreuais i fy ngyrfa, enw i yw Rhian Barent, bydd ddechreuais i fy ngyrfa yn y brifysgol fel cynyddwydd ymchwil ar y prosiect 6 mlynedd yn ôl. A dwi'n nawr yn ddarlithydd addysg a chymdeithaseg yn Socsau, yn yr adran cymdeithaseg. A dwi jyst wedi dod nôl i arwain y prosiect wrth i Sally Power gamu nôl. A dwi'n ddiolchgar iawn i Sally a Chris am yr holl arweiniad maen nhw wedi dod ar y prosiect dros y degawd diwethaf. Felly, na i jyst basio chi i Laura fel bod hi'n gallu cyflwynio ei hun. Laura Arman, dwi'n gweithio fel cyd-ymaith ymchwil ar y prosiect. A dwi'n edrych ymlaen i gychwyn gweithio ar Rhian mis Ionawr. Grêt. Felly, na i jyst sbonio nodau'r astudiaeth i ddechrau. Felly, sefydlwyd yr astudiaeth i ddarganfod safbwyntiau profiadau pobl ifanc mewn ysgolion uwchradd yng Nghymru. Felly, mae'n ffynhonnell gyda data sy'n galluogi ni gymharu profiadau plant a bydd o ddefnydd i lunio polisi ac ymarfer gwell yng Nghymru. Felly mae hyn yn bwysig iawn wrth ni weld newidiadau cwricwlwm yng Nghymru. Felly mae'r astudiaeth yn gallu cael ei ddefnyddio i weld sut mae'r newidiadau yn gweithio ac i ddylanwadu ar bolisi. Felly, esbonio'r astudiaeth mewn bach mwy o fanylder. Felly, astudiaeth hydredol yw e. Felly, beth mae hwnna'n golygu yw bod ni'n tracio disgyblion, carfanau disgyblion dros amser. Felly, maen nhw fel arfer yn dechrau ym mlwyddyn 7. A wedyn, ni'n rhoi holiaduron iddyn nhw i'r un plant pob blwyddyn tra bod nhw'n mynd trwy'r ysgol. A mae hwnna'n galluogi ni weld sut mae ei barn a ei profiadau o addysg yng Nghymru yn newid dros amser. Felly, ni'n rhoi holiaduron i blant bob blwyddyn. Ni hefyd weithiau yn rhoi holiaduron i athrawon ac weithiau ni'n cyfweld â phrif athrawon hefyd. Felly, mae yr astudiaeth yn ei 10fed blwyddyn ar hyn o bryd. Mae wedi cael 10 cylchred. A bob blwyddyn mae gyda ni tair carafan o blant. Felly, eleni ni'n mynd i gael carfanau ym mlwyddyn 7, blwyddyn 9 a 11. A ni'n debygol hefyd i ofyn cwestiynau i blant yn y chweched dosbarth yn ogystal â hynny. Felly, mae dyn ni ysgolion uwchradd ar draws Gymru i gyd. Felly, mae dyn ni ysgolion mewn ardaloedd breintiedig, difreintiedig, rhoi gwledig, rhoi yn y ddinas. Felly, hyn o'r trawstoriadau ni o ysgolion yng Nghymru. Felly, beth sy'n digwydd, ni'n rhoi holiaduron ar-lein i blant bob blwyddyn. A mae nifer o themau i'r cwestiynau ni'n gofyn iddyn nhw pethau'r bywyd ysgol. Fel arfer mae tua hanner o'r cwestiynau yn yr holiadur o'i profiadau yn yr ysgol. A fel arfer mae hefyd cwestiynau o'r wleidyddiaeth a y iaith Gymraeg. O'n i hefyd yn gofyn nhw am materion cyfoes hefyd. Felly, yn y cwbl o flynyddoedd diwethaf, ni wedi gofyn nifer o gwestiynau ar y pandemig er enghraifft. Felly, dyma'r rhestr o'r niferoedd o ddisgyblion sydd wedi cymryd rhan yn yr astudiaeth dros y degawd diwethaf. Felly, allwch chi weld, wnaethon ni golli ychydig o blant yn nghyrchred 8. Achos y pandemig, felly ni fel arfer yn casglu data yn hymor y diwedd tymor y Gwanwyn a 2020 oedd yn anodd iawn achos oedd cynlleiad o ysgolion yn gallu cymryd rhan achos y pandemig. O'n i nôl i niferoedd uwch dros 1,000 o blant yn y cychwedd diwethaf, lle mae dyn ni dros 1,000 o blant wedi cymryd rhan yng nghyrchred 10. Jyst i roi esboniad wir o sut mae'r carfanau yn gweithio. Felly, chi'n gallu gweld bod ni'n nifer o garfanau bob blwyddyn. Felly, yn 2013, fel arfer mae'r carfanau dechrau mlwyddyn 7, a wedyn ni'n tracio nhw tra bod nhw'n mynd trwy'r ysgol. A mae dyn ni tair carfan trwy pob blwyddyn fel arfer hefyd. A fi'n dechrau carfan newydd o flwyddyn 7 eleni.
Felly, i esbonio chydig o'r broses o sut ni'n gweithio pob blwyddyn. Felly, ni'n recriwtio ysgolion, felly weithiau, mae dyn ni nifer o'r un ysgolion a ddechrau 10 mlynedd yn ôl. Wrth i rhai ollwng mas, ni'n dod â rhai newydd mewn hefyd i sicrhau fod trawstoriad da ysgolion dros Gymru. Felly, beth ni fel arfer yn wneud yw cam cyntaf yw i ddilynio'r holiadur. Ni'n ailadrodd rhai cwestiynau, felly ni'n gallu gweld sut mae barn a phrofiadau plant yn newid dros amser. Ond ni hefyd yn gofyn cwestiynau ychwanegol ar faterion cyfoes pob blwyddyn. Felly, ni'n penderfynu pa gwestiynau i gynnwys gan ymgynghori. Ni'n gofyn i'r plant ar ddiwedd holiaduron pa gwestiynau hoffwn nhw gynnwys yn yr holiadur. Ni'n siarad gyda academwyr arall am beth maen nhw'n meddwl. Hefyd y llywodraeth, ni'n cael ni'n ariannu gan y llywodraeth, felly ni'n gofyn i'r llywodraeth am eu syniadau nhw. Felly, mae nifer o, a hefyd mudiadau cymdeithas sifil arall hefyd. Felly, mae nifer o gyfleon gan bobl i ymgynghori ac i rhoi syniadau am y cwestiynau bob blwyddyn. Ni'n meddwl am weithdrefnau moeseg. Mae'r holiadur yn cael ei gyfieithu a cam nesaf yw i ryddhau'r holiadur. Ni fel arfer yn gweithio trwy penaethiau dirprwyo neu penaethiau blwyddyn. Maen nhw'n dosbarthu'r holiaduron, a trefnu'r holiaduron mewn ysgolion, mae disgyblion yn llenwi'r holiaduron ar-lein. Ni wedyn yn cael, a mae hyn fel arfer yn digwydd yn hymor y Gwanwyn. Weithiau ar dechrau tymor y haf. Ni wedyn yn cael arolwg, glanhau'r data. A wedyn mae'n gyfnod o ddadansoddi'r data, gyflwyno'r data, ni'n creu postcards pob blwyddyn gyda esiamplau o'n canfyddiadau mwy diddorol. Enghraifft, ni'n sgwennu papurau academaidd a blogs hefyd. Felly, a wedyn y cam olaf yw i ddarparu adroddiad lefel uchel wrth ailgychwyn recriwtio, felly ni'n rhoi i bob ysgol sy'n cymryd rhan, ni'n rhoi adroddiad iddyn nhw sy'n dangos sampl ymatebion eu disgyblion nhw i sampl o'r cwestiynau. A nhw hefyd yn gallu gweld sut mae ymatebion eu disgyblion nhw yn cymharu gyda yr holl ddisgyblion nath gymryd rhan yn yr holiadur dros ysgolion dros Gymru. Felly dyma rhai o'r cwestiynau nath gael ei gofyn llynedd, felly Covid, ar iaith Gymraeg, a hefyd ar dylodi gan fod hynny'n destun sy'n dod yn fwy pwysig gyda'r crisis mewn cost of living. A dyma rhai eraill o'r testunau ni wedi gofyn cwestiynau amdani eleni, felly newid hinsawdd, yr iaith Gymraeg, a nifer o cwestiynau yma am yr iaith Gymraeg yn yr ysgol yn benodol, lle agweddau tuag at yr iaith Gymraeg a'i phrofiadau o cael ei addysgu trwy gyfrwng Gymraeg. Mae yna nifer o gwestiynau ar bresenoldeb a gwaharddiadau, a ni'n gofyn nifer o gwestiynau am waharddiad. Ni wedi gofyn nifer o gwestiynau am hyn dros degawd diwethaf. Mae yna gwestiynau am iechyd meddwl. Ni'n poeni'n fawr am iechyd meddwl pobl ifanc yn enwedig ar ôl y pandemig, felly mae hwnna'n rhywbeth pwysig. Tlodi hefyd, fel fi wedi sôn yn barod, ni'n poeni am dylodi, yr effaith ar dylodi a cost of living a bobl ifanc. A mae yna gwestiynau ar bleidleisio a gwleidyddiaeth, a hefyd gwestiynau am sut maen nhw wedi cymryd rhan mewn actifiaeth hefyd. A ni'n gofyn cwestiynau ar faterion anodd, felly sut mae ysgolion nhw yn ymdrin y materion anodd fel hiliaeth a niwroamrywiaeth. Yn yr chydig o esiamplau o'r cwestiynau i chi yn fuan. Felly, i roi chydig o syniad i chi o'n canfyddiadau ni, felly na i jyst fynd trwy rhai o'r canfyddiadau yma. Felly'r un cyntaf yw ar absenoldebau yn yr ysgol, felly ni wedi gofyn os mae unrhyw blant wedi bod yn absennol o'r ysgol yn y flwyddyn ysgol hyn am unrhyw un o'r rhesymau canlynol. A beth ni'n gweld o hyn yw fod Covid dal wedi achosi lot o absenoldebau. Ni wedi yn y flwyddyn academig diwethaf pan wnaethon ni gasglu'r data. Felly, bron dwy dreian o blant wedi bod yn absennol achos salwch sy'n gysylltiedig â Covid, neu hunanlysiad.
1 mewn 5 o ddisgyblion yn absennol hefyd problemau gorbryder neu iechyd meddwl. A mae rhaid ni edrych yn mwy o fanylder ar hwnna. Mae'n bosib bod hyn i wneud gyda dod nôl i'r ysgol achos Covid, ar ôl Covid, ond ni ddim yn siŵr am hynny ar hyn o bryd. 16% yn dweud eu bod yn absennol am nad oeddent eisiau dod i'r ysgol, a hefyd mae'n bosib fod hynny i wneud gyda'r ffaith fod nhw wedi bod i ffwrdd o'r ysgol am gymaint o amser, felly mae mynd nôl i'r ysgol wedi achosi pryder. A chwarter y blant wedi bod yn absennol bod yr ysgol wedi gofyn iddynt beidio a dod. Felly ni'n gweld bod Covid yn dal i gael effaith ar absenoldebau o'r ysgol yn uniongyrchol, ond mae'r canfyddiadau yma'n awgrymu falle'n anuniongyrchol hefyd o ran pethau fel gorbryder a phroblemau iechyd meddwl. Felly, wnaethon ni hefyd ofyn os oedd faint oedd plant yn meddwl bod eu dysgu wedi dioddef gan Covid-19, a beth wnaethon ni ffeindio yma yw bod y plant hŷn yn un sampl lot fwy tebyg i ddweud eu bod nhw meddwl fod yn mynd i gael ei effeithio a'r plant iau lot llai tebyg i feddwl hynny. A bod yna bryder cyffredinol gyda nifer y blant am effaith Covid, beth bynnag. Felly, wnes i ofyn am dlodi yn yr ysgol, a ni wedi bod yn ofalus yn y cwestiwn yma i beidio gofyn cwestiwn iddyn nhw am os bod nhw eu hunain ddim yn gallu ffordio i fynd ar dripio ysgol. Ni'n dod i'r ysgol gyda chwant bwyd yr enghraifft, achos bod hyn yn rhywbeth sensitif, falle bydd y plant yn y sefyllfa yna ddim eisiau ateb hynny. Ni wedi gofyn iddyn nhw os maen nhw'n ymwybodol o unrhyw blant eraill sydd ddim yn gallu ffordio dripio ysgol, ni'n dod gyda chwant bwyd ac yn y blaen. A wnaethon ni ffeindio bod bron treian yn dweud bod nhw'n methu ffordio achos fynd i dripio ysgol, bod nhw'n nabod plant sydd ddim yn gallu ffordio achos mynd tripio ysgol. 30% bron yn nabod plant dod i'r ysgol gyda chwant bwyd. A wnaethon ni hefyd ffeindio amrywiaeth sylweddol o fewn ysgolion, felly cyfradd o ddisgyblion yn ymwybodol bod arall methu ffordio cinio yn amrywio. 11% mewn un ysgol i 41% mewn ysgol arall. A mae hynny'n siŵr o fod achos mae gennym ni amrywiaeth o ysgolion mewn ardaloedd breintiedig a di-breintiedig yn ein samplau, felly mae plant yn cael profiadau gwahanol iawn. Felly nes i sôn yn gynharach bod ni'n gofyn i ysgolion sut maen nhw'n ymdrin â materion anodd a sensitif. A un o'r pethau ni wedi gofyn iddyn nhw amdano yw sut mae plant yn meddwl bod eu ysgolion yn ymdrin â hil a hiliaeth. Felly ydy ysgolion nhw yn ei annog nhw i drafod materion o amgylch hil a hiliaeth. Felly bron hanner o blant yn ein sampl yn dweud bod nhw yn ei annog nhw. 20% yn dweud bod nhw ddim, a wedyn tua 30% yn dweud bod nhw ddim yn gwybod, a mae hwnna'n amgrymu bod nhw ddim, neu bod nhw ddim yn cael ei annog lot fawr. A mae'r cwestiynau, ni wedi cynnwys cwestiynau ar hyn achos mae hil yn rhywbeth pwysig o ran y cwricwlwm newydd, felly mae diddordeb yn ni weld sut mae'r atebion yma yn newid dros amser. A un o'r pethau wir yn nodweddiadol am ein canfyddiadau yma oedd y gwahaniaeth rhwng ysgolion. Felly, wnaethon ni ffeindio mewn un ysgol oedd 71% yn dweud bod eu ysgolion nhw yn annog trafodaethau fel hyn. Mewn ysgol arall, oedd llai na chwarter o blant yn dweud hynny. A hyn oedd mwy o amrywiaeth pan wnaethon ni ofyn yn benodol am os mae'r ysgol wedi annog nhw i drafod neu os mae'r ysgol wedi trafod Black Lives Matter yn yr ysgol. I un ysgol, 87%, mewn ysgol arall llai na 10%. Felly mae yna amrywiaeth mawr o ysgol i ysgol ar hyn o bryd. Mae diddordeb iawn mawr dyn ni weld os gan bod yna gymaint o ffocws ar hyn yn y cwricwlwm newydd, os mae hynny yn mynd i newid dros amser. Felly yn ogystal ag edrych ar sut mae eu ysgolion yn annog nhw i siarad am hiliaeth neu os mae'n rhan o'r cwricwlwm. Wnaethon ni ofyn sut mae ysgolion yn ymdrin gyda
adroddiadau o hiliaeth, pa o'r ddifri maen nhw'n cymryd hyn. Felly, a'r peth pwysig i nodi yma yw'r gwahaniaeth rhwng atebion plant gwyn a phlant o gefndiroedd du a lleiafrifoedd ethnig. Felly, o gefndiroedd gwyn, 86% o blant yn dweud eu bod ysgolion yn neud hyn, a dim ond 63% o blant o gefndiroedd du a lleiafrifoedd ethnig oedd yn dweud hyn. Felly, mae'n nodweddiadau iawn os ni'n edrych fod y plant o'r cefndiroedd lleiafrifol, oedd y rhai oedd yn dweud bod bod ysgolion nhw ddim yn ymdrin a hyn yn dda. A hefyd, mae hyn hefyd yn rhywbeth bod ni eisiau edrych arni mewn mwy o fanylder yn y dyfodol, os ni'n gweld sut mae hyn yn newid dros amser. Felly, dwi'n mynd i basio chi ymlaen i Laura, sy'n mynd i sôn am rhai yn canfyddiadau ni ar yr iaith Gymraeg. Diolch, Ian. Un o fanteision y prosiect ydy yn bod ni'n cael gwahanol ymchwilwyr yn gweithio arno fo ar wahanol adegau, a bod ni'n gallu wedyn ychwanegu cwestiynau'n hunan at yr arolwg. Ieithyddiaeth sydd wedi nghefndir i, a felly beth sydd o ddiddordeb i mi ydy iaith a polisïau mewn ysgolion. A felly, hefo'r arolwg eleni, nes i fedru ychwanegu llwyth o gwestiynau, carfan o gwestiynau am yr iaith. Un set ohonyn nhw yn canolbwyntio ar yr iaith yn gyffredinol ym mywydau'r plant, yr iaith Gymraeg, lle. A un llwyth o gwestiynau ar sut maen nhw'n teimlo am yr iaith o fewn walio'r ysgol. Nid yn unig fel pwnc ysgol, ond fel rhan o'i bywydau bob dydd. Felly, dwi am gyflwyno jyst chydig o ganfyddiadau allweddol o eleni. Mi fyswn ni'n gallu am unau greu cyflwyniad llawn allan o'r canlyniadau yma, a dyna di'r bwriad, ond ella i roi syniad i chi y math o bethau fedrwn ni wneud, ac i roi syniad i chi o pa fath o bytiau bach o wybodaeth da ni'n rhannu ar yr cardiau post bob blwyddyn. O'n i'n meddwl sy'n ni'n cyflwyno hyn i chi heddiw. Felly, nes i ofyn wrth disgyblion pa mor bwysig ydi o iddyn nhw allu siarad Cymraeg, a pa mor bwysig ydi o iddyn nhw allu dal ati i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. A mae'r canlyniadau yn fanna'n eitha cymys, felly'r graff ar y dde. Mae tua 30% o'r plant yn ffeindio fo'n bwysig iawn i allu siarad Cymraeg, a wedyn chydig llai yn ffeindio fo'n bwysig i ddal ati i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. Felly mae nhw fwy ohonyn nhw sy'n hapus bod nhw'n gallu siarad rhywfaint, yn hytrach nag eisiau dod yn fwy rhugl. Neu falle bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n hollol rhugl, a dos na ddim angen iddyn nhw ddal ati i ddysgu, mae nhw'n hapus i fod. Wedyn, mi o na bron i drydydd eto yn teimlo bod o'n bwysig. Felly, ar y cyfan, mae rhan fwyaf o'r plant yn teimlo bod o'n bwysig iddyn nhw allu siarad Cymraeg. A wedyn, o'na jyst dros chwarter yn meddwl bod o ddim yn bwysig iawn iddyn nhw, a wedyn 15% tua yn teimlo bod o ddim yn bwysig o gwbl. Felly, llai ohonyn nhw, ond nifer ohonyn nhw yn dal i fod. Ar y cyfan, mi oedd mwy o bobl yn teimlo bod o'n bwysig dysgu Cymraeg nag oedd yn gallu siarad Cymraeg yn rhugl yn eu hwn nhw. Felly oedd 57.8 yn meddwl bod o'n bwysig iddyn nhw siarad Cymraeg, os da ni'n cyfri'r pwysig iawn a'r pwysig efo'i gilydd. A mae hyn 6.8% yn fwy nag oedd yn adrodd eu bod nhw'n gallu siarad yr iaith yn dda. Felly oedd hynny'n un o'r cwestiynau eraill. Ydych chi'n gallu siarad Cymraeg yn dda? Rhywfaint ta ddim o gwbl. Felly mae rhugl-der yn fymryn yn llai nag ydy pwysigrwydd yr iaith iddyn nhw. Wedyn oedd
88.3% o'r disgyblion wnaethon ni holi yn teimlo bod yr iaith yn bwysig wrth chwilio am waith. Felly, oedden nhw'n teimlo os oedden nhw'n siarad Cymraeg, fysa fo'n helpu iddyn nhw ffeindio swydd yn dyfodol. A mi wnaethon ni ofyn llwyth o gwestiynau eraill hefyd, fel ydych chi'n teimlo bod o'n bwysig mwyn ffitio mewn yn eich swyddi, mwyn gwneud ffrindiau yn y brifysgol a pethau felly hefyd. Ond mae hyn yn rhoi rhyw fath o flas i chi ar sut mae'r disgyblion yn teimlo am yr iaith ar hyn o bryd. Felly mae'n teimlo bod o'n bwysig i ddysgu a bod o hefyd yn mynd i helpu nhw yn y dyfodol. Wedyn, beth da ni'n neud hefo'r... dwi wedi colli ar sut i newid y sleidiau. Allan o just aradio. Felly, beth da ni'n neud hefo'r canlyniadau yma wedyn, da ni'n casglu'r holl wybodaeth yma mewn graffiau fel dwi newydd ddangos. A da ni'n bwydo'r adborth yna nôl i'r ysgolion ar ffurf adroddiadau. Mae'r adroddiadau yma yn eitha syml, da ni'n cyflwyno'r graffiau, da ni'n cyflwyno'r data yn eitha syml, just adrodd yn ôl ar niferoedd geithon ni o'r ysgolion i gyd, a be oedd demograffeg y carfan, gwahanol garfannau eleni. A wedyn, da ni'n rhoi adroddiad sydd yn cymharu un ysgol, eich ysgol chi, enghraifft, hefo yr ysgolion i gyd. Felly, sut mae'r ysgolion ar y cyfan yn gwneud, sut mae'r disgyblion wedi ymateb ar y cyfan, a wedyn mae yna dyraniad bach o'r data sy'n dangos sut mae'ch ysgol chi'n gwneud. Felly, fedrwch chi gymharu hefo'r sut mae pethau ar gyfer taled, ydy'ch ysgol chi'n wneud yn well neu'n waeth nag ysgolion eraill, osa ella amball i bwnc, amball i faes lle fysa chi'n gallu gwella o'ch cymharu efo yr ysgolion eraill. Felly mae rhoi syniad i'r ysgolion be fedrwn nhw'n wneud yn well neu be maen nhw'n wneud yn dda iawn yn barod. Da ni'n cyflwyno'r canfyddiadau allweddol yn hytrach na bob un canlyniad. Da ni'n cadw'r canlyniadau i gyd i ddefnyddio mewn dadansoddiadau fwy academaidd. Felly dyma enghraifft o sut mae'r adroddiadau'n edrych i'r ysgolion. Maen nhw'n cael gwybod sawl disgybl nath atab y cwestiwn, sawl disgybl o'i ysgol nhw nath atab y cwestiwn, a wedyn cymhariaeth ar sut nath yr disgyblion ymatab. Felly mae'n hyn dwi wedi gwneud data i fyny jyst mwyn dangos sut maen nhw'n edrych. Wrth gwrs mae bob dim da ni'n mynd drwy'r camau moesegol yma wrth greu'r arolwg. Ac wrth gwrs mae pob yn ddienw hyd yn oed yn ein gwaith ni yn y pen draw, mae pawb yn ddienw, mae'r ysgolion i gyd yn ddienw. Dim ond yr ysgolion i hunan sy'n cael gwybod sut maen nhw wedi gwneud. Felly, mae'r bar melyn yn dangos sut mae'ch ysgol chi wedi gwneud, a mae'r bar piws yn fan hyn yn dangos sut mae'r ysgolion eraill i gyd efo'i gilydd wedi perfformio gan gynnwys eich ysgol chi. Felly cyfartaledd o'r holl ysgolion. Felly fan hyn fedrwch chi weld bod yr ysgol yma hefo llai o bobl sy'n cytuno'n gryf efo'r y frawddeg neu'r datganiad bod i athrawon nhw wedi gwneud y gwersi'n ddiddorol. Ond mae yna fwy o blant yn cytuno i raddau. Felly, falle bod yna bobl yn teimlo'n gryfach am ysgolion eraill bod hyn wedi digwydd, ond ar y cyfan mae'r canlyniadau'n eitha tebyg. Mae yna fwy o bobl o edrych ar bob ysgol fe gilydd sydd yn deud ddim yn cytuno nag yn anghytuno, felly mae'n fwy amwys. So dyna ni enghraifft o sut mae'r gwahanol ganlyniadau ar yr adroddiadau'n edrych. O'n i hefyd eisiau pwysleisio
bod ni'n gallu gwneud gwahanol bethau o'r data, felly dangos sut mae gwahanol flynyddoedd ysgol, sut mae'r gwahanol carfanna sydd gennym ni yn ymddwyn. Felly, yn fan hyn, mae gennym ni graff sy'n dangos gwybodaeth y disgyblion am bleidleisio. A mae rhan fwyaf ohonyn nhw, y rhan helaeth ohonyn nhw, yn gwybod sut i bleidleisio, bod rhaid iddyn nhw gofrestru tu allan i'r ysgol cyn iddyn nhw allu pleidleisio. A fel sy'ch chi'n disgwyl, falla mae blwyddyn 12 yn gwybod hyn yn well na blwyddyn 8. Felly mae 68% o blwyddyn 8 yn gwybod sut i wneud, a mae 91% o blwyddyn 12 yn gwybod sut i wneud. A galla hefyd fel y disgwyl, hefo'r atebion anghywir, mae yna fwy o'r rei iau yn meddwl na'r ymatab anghywir sydd yn cywir. Felly mae 17% o flwyddyn 8 yn meddwl bod nhw jyst yn troi fyny ar y diwrnod i bleidleisio heb gofrestru, a dim ond 6% o flwyddyn 12 sy'n meddwl hynny. So mi allan ni reid rhyw fath o syniad o sut mae gwahanol grwpiau yn ymddwyn, a da ni hefyd yn casglu data ar grwpiau demograffig gwahanol, felly da ni'n gallu edrych ar rywedd neu ar ryw. Mae hyn yn rhywbeth sydd wedi newid dros y blynyddoedd yn fwy diweddar, da ni'n gofyn am rywedd yn hytrach na rhyw. Felly fedrwn ni edrych ar sut mae hynny'n effeithio ar y canlyniadau, a mae hynny yn ganlyniad pwysig da ni wedi ffeindio eleni'n enwedig. A wedyn ethnigrwydd hefyd, da ni'n gofyn am pa grŵp ethnig mae'r disgyblion yn teimlo bod nhw'n perthyn iddyn nhw. Hunaniaeth genedlaethol, hefyd maen nhw'n jyst yn adrodd yn ôl sut maen nhw'n teimlo. A da ni hefyd yn gofyn bob blwyddyn am os ydyn nhw yn gallu cael pryd ysgol am ddim, ydyn nhw'n un o'r disgyblion sy'n gallu gofyn am hynny. Felly mae hynny'n rhoi syniad i ni o gefndir economaidd y plant yn ogystal â gwybod lle mae'r ysgolion yn ddaearyddol. So mae lleoliad daearyddol yn rhywbeth dim rhaid i ni ofyn, ond da ni'n gwybod o'r data da ni'n cael yn ôl gan yr ysgolion. So mae bob ysgol yn cael dolen arbennig i ymatab i'r holiadur ar-lein, a wedyn drwy dracio'r pa ddoleni sydd wedi cael ei defnyddio, da ni'n gwybod pa ysgol sydd wedi ymatab. Da ni hefyd yn gofyn os ydy disgyblion restru pa ysgol maen nhw'n mynychu, ond da ni ddim wastad yn cael ymatebion dilys. Felly mae'n bwysig i ni hefyd gael ffordd arall o fesur hyn. Wedyn o ran allbynna eraill, fel da ni'n sôn, da ni yn cyhoeddi yr canfyddiadau allweddol bob blwyddyn. Da ni'n gwneud yr adroddiadau i'r ysgolion. Mae gennym ni adroddiadau a newyddion ar yn gwefan ni i pwy bynnag sydd eisiau edrych. Mae ar agor i'r cyhoedd weld. Ac yna da ni hefyd efo allbwn fwy academaidd. Ond os da chi eisiau gweld beth sy'n mynd ymlaen efo'r prosiect a gweld yn fras beth ydy'n canfyddiadau ni unrhyw flwyddyn, mi ydyn ni'n cyhoeddi hyn i gyd ar wefan WISERD. Felly wizard.aec.uk ydy'r cyfeiriad. Ac yn fanno fedrwch chi ffeindio newyddion a blog, ac wrth gwrs mae bob dim ar gael yn ddwyieithog. A dyna lle da ni yn rhoi'r cardiau post da ni'n greu bob blwyddyn, felly yn ddwyieithog fel ydych chi. Ac yn y cardiau post flwyddyn dwytha, mi oedd gennym ni dipyn o wybodaeth ar Covid fel y gwelwch chi'n fan hyn. A da ni'n gofyn wrth rwy'n dylunio nhw mewn ffordd sydd yn hawdd i bobl ddallt ac yn sort o gwneud iddyn nhw eisiau darllen nhw, rhai lluniau bach o falle. A wedyn, da ni hefyd yn creu adroddiad eleni am bod ni newydd orffan yn degfed cylchred ni. Da ni'n creu adroddiad eleni sydd yn sort o dathlu hynny ac yn crynhoi rhai o ganfyddiadau mwy nodweddiadol y prosiect.
A mae bob dim felly wedyn ar gael ar ein gwefan ni, ar wefan WISERD. Ac wrth gwrs mae gwybodaeth am weddill prosiectau WISERD hefyd, ond yr astudiaeth aml-garfan yda ni. Felly, os ydych chi'n chwilio'n benodol am waith yr astudiaeth aml-garfan neu'r WISERD Education Multi-Cohort Study, mi fedrwch chi ffeindio beth da ni'n neud yma nhw. Mlaen at y papurau ymchwil wedyn, mae hein i gyd ar gael ar gwefan WISERD hefyd, neu o leia mae dolen atyn nhw ar gael, achos maen nhw'n cael eu cyhoeddi mewn cyfnodolion academaidd. Wedyn mae pawb sydd yn gweithio ar y prosiect hefo'u pynciau nhw'u hunan neu pynciau arbenigol nhw'u hunan, a maen nhw wedyn yn sgwennu am y pynciau yna yn ôl beth i'r canlyniadau ac yn sort o gosod nhw o fewn i cyd-destun academaidd. Da ni'n gallu cymharu sut mae ysgolion yng Nghymru yn ymddwyn o'i cymharu ag ysgolion yn ryngwladol enghraifft. Da ni'n gallu cymharu sut mae disgyblion yn beth i safbwynt disgyblion o'i cymharu a safbwynt oedolion, a bwydo mewn i'r wybodaeth sydd gennym ni am ymddygiad disgyblion yn gyffredinol mewn cyd-destun academaidd. Da ni'n hefyd yn creu adroddiadau sydd yn fwy academaidd, a da ni'n cynnal seminarau a chyfarfodydd cydweithredol hefo pobl eraill mwyn bod yn fwy effeithiol neu bod mor effeithiol ac mae modd bod hefo'r gwaith da ni'n neud. Felly da ni eisiau i bobl eraill wybod beth da ni'n neud, da ni eisiau iddyn nhw allu rhoi adborth iddyn ni mwyn gwella beth da ni'n neud sydd yn rhan naturiol o'r ochr academaidd. A da ni hefyd eisiau rhoi'r cyfle i bobl rhoi adborth i ni am yr arolygon hefyd, am yr holiaduron, fel da ni'n deud. Da ni'n ymgysylltu ac yn ymgynghori bob blwyddyn hefo gwahanol grwpiau tu fewn i'r brifysgol a thu allan mwyn gwella'r astudiaeth ac mwyn gwneud yn sicr bod o'n mor effeithiol mae'n gallu bod i beth da ni angen yn ystod y cyfnod. Felly mae'r gwaith yna i gyd yn mynd ymlaen, ond da ni hefyd yn cynnal cyfarfodydd hefo y Llywodraeth ac eleni hefo'r Senedd. Llywodraeth Cymru sydd yn cyllido'r prosiect ar hyn o'r bryd ac am gwpl o flynyddoedd i ddod eto, a felly da ni'n rhoi adroddiad blynyddol iddyn nhw ar ffurf cyflwyniad yn canfyddiadau allweddol. Felly mae hyn yn rhan bwysig iawn o beth da ni'n neud. Da ni'n gofyn wrth yr ysgolion sut maen nhw'n gwneud, gofyn wrth y disgyblion sut maen nhw'n gwneud, a da ni'n gwneud rhywbeth wedyn hefo'r data yna mwyn i ni weithredu yn effeithiol. Felly mae'r Llywodraeth yn cael gwybod pa lefydd sydd yn wan, pa lefydd sydd yn gry, a maen nhw'n gallu bwydo hynny nôl mewn i'r ffordd maen nhw'n gweithio. A da ni'n bwydo gwybodaeth o'r ysgolion at y Llywodraeth. A wedyn eleni, da ni'n cyfarfod hefo'r Senedd. Mae gennym nhw ddiddordeb mawr mewn tapio'r cynnydd hefo'r newidiadau, y diwygiadau i'r cwricwlwm i Gymru. Felly, da ni'n ymgynghori ar pa ffocws, os liciwch chi, ddylsa na fod ar y cwricwlwm newydd. Da ni yn defnyddio'r cyfleoedd yma hefyd i ddatblygu yr agweddau hydredol, felly'r astudiaeth yma lle fedrwn ni gymharu be ddigwyddodd 10 mlynedd yn ôl hefo be sy'n digwydd rwan. Mwyn i ni allu sbio at y dyfodol a gweld be fydden ni eisiau bod mewn 5 mlynedd, pa newidiadau da ni eisiau cadw golwg arnyn nhw. Sydd yn cynnwys y cwricwlwm newydd, wrth gwrs, ond hefyd pynciau fel effaith Covid-19, effaith ar yr hinsawdd ac be am newidiadau mewn ymwybyddiaeth am iechyd meddwl neu iechyd meddwl y disgyblion yn gyffredinol hefyd. Dyma rei o'n canlyniadau hydredol ni.
Da ni wedi creu adroddiad bach eleni neu mae'n cydweithiwr ni Ed James wedi creu adroddiad eleni i grynhoi rhai o'r canlyniadau hydredol. Felly mae'n hyn da ni'n dangos y datganiad. Faint ydych chi'n cytuno hefo'r datganiadau isod am eich ysgol dwi'n edmygu fe athrawon, a fedrwn ni gymharu o'r 5 gylchred at y decfed sydd newydd fod yn 2021-2022 blwyddyn academaidd yna. Fedrwn ni gymharu sut mae pethau wedi newid. Ac ar y cyfan, yn anffodus, gweithygu mae'r safbwyntiau yma gan yr disgyblion. Felly mae yna lai o ddisgyblion wedi bod yn ymateb always, bob amser. A mae yna fwy yn sylweddol, mae yna fwy o ddisgyblion wedi ymateb byth i'r datganiad yma. Felly mae yna fwy o ddisgyblion sydd byth yn edrych i fyny, sydd byth yn edmygu athrawon. A mae yna lai ohonyn nhw sydd bob amser yn edrych i fyny at ei athrawon. A mae hyn i weld yn gyffredinol i'r gwahanol gategorïau hefyd. Mae'r niferoedd wedi mynd i fyny o y rei sydd ddim yn aml, a rei sydd ddim y rhan fwyaf o'r amser, mae i weld yn gyson. A mi fedrwn ni weld canlyniadau tebyg mewn meysydd eraill hefyd yn anffodus. Ond dyma ydy'r sort of grym sydd gan yr astudiaeth yma. Dyma pa mor effeithiol allan ni fod wrth dracio'r newidiadau yma. Felly ar y sleid yma, dwi jyst i dangos cymhariaeth 2016 a 2017 y blynyddoedd academaidd yno, a'r gwestiwn sydd yn berthnasol iawn i'r cwricwlwm newydd. Felly mae'r ysgol yn annog i fod yn fwy hyderus. Mae yna fymryn llai yn 2017 sydd yn teimlo'n hyderus, sydd yn cytuno bod nhw'n teimlo'n fwy hyderus oherwydd yr ysgol, a mae yna fwy sydd yn anghytuno, felly dydy'r ysgol ddim yn gwneud nhw deimlo'n fwy hyderus. A be fedrwn ni wneud rwan, gan bod hyn yn berthnasol i'r cwricwlwm newydd, fedrwn ni ofyn y cwestiwn yma eto dros y blynyddoedd i ddod, i weld os ydy hyn yn parhau i fod yn batrwm, neu os ydy o jyst yn newid ac yn mynd, os ydy'r canlyniadau mynd i fyny ac i lawr bob blwyddyn. So mi fedrwn ni gadw golwg ar yr patrwm sydd yn digwydd dros ben, ac os ydy pethau wir yn gweithlygu, pam bod hynny, ac ydy'r cwricwlwm newydd wedi gwella pethau, mae hynny'n gwestiwn hefyd. Felly dyma'r math o beth fedrwn ni wneud efo'r data hydredol. Jyst i gloi, sut fedrwch chi ddod o hyd i'r gwaith? Yn benodol, mi fedrwch chi ddod o hyd i'r cwestiynau da ni wedi ofyn a llawer iawn o'r canlyniadau dros y 10 mlynedd diwethaf trwy fynd at y portal data. Fel y gwelwch chi, mae yna rhyngwyneb Cymraeg hefyd ar gael yn fan hyn, ond data.wiserd.hc.uk ydy'r cyfeiriad os ydych chi'n mynd yna. Da chi angen cyfrestru, ond dim ond rhoi cyfeiriad e-bost sydd angen, lle fedrwch chi ail fewn gofnodi bob tro. Felly dydy o'n broses hir iawn i gyfrestru o gwbl. Ac yn fan hyn, mi fedrwch chi hidlo yn ôl term allweddol. Yn fan hyn, mi fedrwch chi weld yn y ciplun o'r sgrin bod fi wedi hidlo yn ôl cod y cwestiwn, fel bod fi'n gallu cymharu dros gwahanol blynyddoedd sut mae pobl wedi ymateb. Ond mi fedrwch chi hefyd sgwennu yn y blwch yna Welsh neu Cymraeg a gweld pa gwestiynau sydd wedi cael ei gofyn am yr iaith, enghraifft, fel fyswn ni'n gwneud. Dyna di'n ddiddordeb fi. Neu fyswch chi'n gallu gofyn am hinsawdd, enghraifft, a gweld pa gwestiynau sydd wedi cael ei gofyn am hinsawdd. Mae'r portal yma yn cael ei ddiwygio ar hyn o bryd, felly mi fydd yna llwyth o newidiadau dros y misoedd i ddod. Ond mi o'n fan cychwyn i chi gael dod i nabod y prosiect chydig mwy, dod i ddallt yr holiaduron chydig mwy, ac wrth gwrs mae croeso i chi gysylltu efo ni os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu os ydych chi eisiau gwybod mwy am unrhyw un o'r holiaduron. Felly diolch yn fawr am wrando. Dyn ni'n os oes gen ti unrhyw beth i ychwanegu, Rhian.
Jyst i ddweud diolch yn fawr am rando a cysylltwch os oes gyda chi unrhyw sylwadau neu gwestiynau. Diolch yn fawr. Diolch. Dwi wedi colli'r bit stop recording. O, dyna fo.